Banua at yatu. Ing sarili mung Anak, dela na ka king metung a trono ning ligaya king banua, makatuki king kayang sariling bandi. Anti na ning alasahan mung pait ning sakit at lungkut, kayabe na keng yatu. Ngeni, atamasa mu ing alang kapupusan a ganap a saya, abe na keng banua. Pasalamatan ke, Jesus, king pamiputung king pekamalagung korona king buntuk mu, kabang ding anghel at santo, hinirang da ka anting reyna. Uling keti sulip, mekirake ka king anggang misteryo ning kekatang pangakabus. Jesus, kinurahan na ka anting ligaya, nune anting kayupayan. Pinwestu na ka king wanan nang gamat, bang ayubse la ding yamanan ning grasya ning metung a titulu a Indu ning Dios. King kalibutaran da ring anggang santo, makatalakad ka anting karela at kekaming reyna, migit kalugud-lugud king pusu ning Dios. Manalangin ka para karing anak mu, at babie mu kekami ing balang grasya a pinyambut ning kekaming malugud a Talapangabus king krus. Reynang miyuli banua, mananu na sana ing ligaya mung leguan, katmuan ne ing pusu ning kayalan panlasa karing makayatung bage, at metung a masikanan a pamagnasa karing tula ning banua. Maria, ding mapamakalulung mata, asublapan mu lalam ding pamakipaglaban at kainan kening karinan ning lua. Koronahan mu ku king malinis a mantu ning kayalan male at grasya keni, at abe ring alang kamatayan at ligaya king banua ya nasa. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na Reyna, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mu a pamakalulu, at nung mapupus na ing bie mi keti sulip, pakit me kekami i Jesus, a bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios, ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. King pamanibala mi keka, o Indu, king kekaming labuad, ding sablang sikakatau ampong memalen, panibala mi ya naman keka iting mismung pamagtagulaling ning kekaming bansa, lalu na ring kekaming arkidiosesis, at bibili mi la king kekang pusung Indu. Kalinis-linisan a pusu nang Maria, ampunan mu kami at kambilan laban king amun ning marok keti king Arkidiosesis ning San Fernando, Kapampangan, at mabilug a bansa, at tutung mikutkut king pusu ring tau ngening kasalukuyan, at magpabayat kaniting kapanaunan karing bunga nang alang sukad, at manyag ka king masampat ming paintungulan. Karing balang panalangin, ing kekatamu pung pakibat: O Indu, idayu mu kami. O Ginu, idayu mu kami. King danup at gera. O Ginu, idayu mu kami. King pamilaban king armas nuklear king alang sukad a kasiran a ipasari na ning pamagkasama at pamilaban laban ding bansa, O Indu, idayu mu kami. King lahar, albug, bagyu, marok a panaun, ayun, at aliwa pang kasiran a bubunga na ning naturalesa. O Ginu, idayu mu kami. King kasalanan laban king bie ning tau, manibat pa inyang magmula ya king atian nang indu na. O Ginu, idayu mu kami. King sama karing anak a e pamibait at king pamibaba king dangalan da, O Indu, idayu mu kami. King sablang kasiran na ning bie king sosyedad a makalaganap karing bansa at king mabilug a yatu. O Ginu, idayu mu kami. King pamagsadyang dakurak karing utus ning Dios. O Ginu, idayu mu kami. King pamagkapilit makamate king kabud katutuanan na ning Dios karing pusu ring tau, O Indu, idayu mu kami. King pangalili ming kilala king pangayaliwa ning mayap king marok. O Ginu, idayu mu kami. King kasalanan laban king Espiritu Santo. O Ginu, idayu mu kami. King apostasya, sagsagan at karing sablang taung magnasang sumira king Santa Iglesia. O Ginu, idayu mu kami. Karing mangarawak a espiritu. O Ginu, idayu mu kami. King kasalanan ampong king alang anggang kamatayan. O Ginu, idayu mu kami. Tanggapan mu sana, O Indu, iting aklis mi, kambe ning maragul a kasakitan a daralanan ding maldang tau at ning mabilug a ketawan. Saupan mu kami, kapamilatan na ning upaya ning Banal a Espiritu, bang asupil mi ing sablang kasalanan, ing kasalanan ning sikakatau, ing kasalanan ning mabilug a yatu, at ing kasalanan king sablang aske na. Mipawaga sana misan pa king kasalesayan na ning yatu, ing alang sukad nang upayang magligtas ning pamanatbus, ing upaya ning mapamakalulung lugud uli na. Mituknang na sana ing dewakan, yubug da la sana ring konsyensya, agpang king kaburian ning Dios, mananu na sanang ing kalinis-linisan mung pusu, ipawaga na para karing sabla ing sala ning kapanayan. O kalinis-linisan a pusu nang Maria, king pangayuli mu banua, panlualu me pu ing arkidiosesis at ing mabilug a bansa tamu, ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Deng makatuki pu, yampang de pu at kapasalamatan de pu deng makatuki, Thanksgiving, Alice Garcia and family, Adrian and Monette Briones and family, Carmelita Bustos and family, Danny and Hedy Bustos and family, Lourdes, Nelly, Pepito and Cora, Estela Balboa and family, Honorable Vice Mayor Peter Nucom and family, Kaylin Canare, Patrick Ivan Torres, Patrick David Torres. At atyu tana pu king kalimang nobena ning Queenship of Mary, kapasalamatan de pu ding pamilya Emerson Lumba and family and Nico and Monia Lumba. Birthday blessings, Edilberto Pangan Jr., Jeric Franco, Maricel Simpao. At malalagwang kapaldanan, Enrico Arceo. At para pu kareng sablang kaladua, Eleuterio Belen and Benjamin Bustos, Dr. Armando Garcia Sr., Regalado Sr. and Regalado Jr. Yabe tala naman pu king panalangin ding kaladua da ri Priscilla Silvestre, Danilo Silvestre, Joey Silvestre, Anastasia de Leon, Lester Dave Castro, Felixberto Tiangco, Romeo Luge, Romeo Pamintuan, Roelio Camaya Sr., Marcelina Garcia, Consolacion Marucut, Maynard Sitson, Daniel San Diego, Roderick Sigua, Ana San Diego, Angelo San Diego Sr., Tarsilia Cuyco, Francisco Nunag Jr., Purita Laura Bayani, Douglas Ortique, Rolando Alfonso, Fernando Angeles Jr., Magdalena Custodio, Monsignor Francisco Lansang, Leonisa Tablada, Elias and Wanyara Galang, Narciso Dominga and Emilia Lumba, Chichi and Jun Galang, Corazon Saulo, Valentin de Jesus, Barry Louis Banag. Pale na pari, pale na ali, ansang iliwi, tau mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, ban kayang munye, ganap a patutu, king kayang daya, mewas melinis, king kasalanan at sablang dungis. Sala ning yatu at kayang asin, ya ning kayang, ya ning dikilan. Ansang iniwi, tau mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, ban kayang munye, ganap a patutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Kekayu pung atiu karing pibale-bale o nukarin pa man makiabe kening virtual mass through live streaming, mayap a yabak mu naman pu kekayu. Arapan ta ne naman ing metung a parminggung bayu king kekatamung bie. Aduan tamu king Dios na sana ilaut na katamu kening bunga na ning pandemya ing coronavirus. Sana abitasa tamu naman itamung sisimba aldo-aldo na ing talagang panulu e mu king pamikakatawan, nune king kekatang kaladua, yapin ya mismu ing Eukaristia, a misa a kekatamung sasimban, a nung nu ding amanu na ning Ginu, ila ring pakabsi kekatamu king kekatamung kaladua. At makanyan mu naman ing banal a katawan na a kekatamung tatanggapan. Anya karapat-dapat mu ing pasalamat ta king Dios kapamilatan ning pamidaun king banal a misa. Kambe da ring mebasang intensyon, ilapit ta la naman ding kanya-kanya tamung kayaduanan king altar na ning Dios. At ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, ing mapilan a penandit, sisian ta la pamu ring agawa tang kasalanan, at king mitmung sinseridad, manyawad tamung kapatawaran at sikanan king Dios. Ginu, king panaun a sisisi kami't magbalik a lub, alang malit mu keng liligtas king panganib. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, kapamilatan ning turu mu, sasaupan mu kaming makatipun pibandian karing banua. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, e mu ke paimburisan uli na ning lugud mu king kekang balayan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ming mayupaya, Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, ing kasalpantayanan king kekang amanu, ing dalan papunta king kabiasnan, at ing pamibule king dibinu mung pamalak, ya ing panyulung king katutuan. Ibuklat mu ring mata mi karing kekang dapat, ding balugbug mi king siwala ning kekang aus, ban ing balang kilus mi dagdagan na ing kekeng pamakirake king bie a yaluk mu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Pasibayu yang migsalita kanaku ing Ginu, ngana, Anak ning tau, king metung mung barug, ilako ke ing taung pakamalan mung dili. E ka sukat magreklamu o saingsing o tumulu lua, e mu pabustan maramdam ing kekang siguk. E ka lulwal alang takap a buntuk o alang sapin a bitis, bilang tanda ning kekang pamagpaldas. E me tatakpan ing kekang lupa o mamangan man karing kakanan da ring magpaldas. Kapagsalita ku la ring tau itang abak a kamamaranunan, ketang bengi na ning aldo ita, mete ya ing asawa ku, at kabukasan, depatan ku itang mipayabut kanaku. Ngarang mengutang ding tau kanaku, "Bakit makanyan ka daraptan?" Pekibat ku karela, "Migsalita ya kanaku ing Ginu at sinabi na kanaku king ibie ke kekayung Israelita iting mensahe. Ipagmaragul ye ing matibe templo, at na kayung kaburing lalawe at daralo kaniti, dapot gawa neng alang kabaldugan ning Ginu. At mengamate la ngan king gera ding kayanakan a membru ra ring pamilya yung melakwan king Jerusalem. Kanita yu daptan ing kanakung depatan, e yu la takpan ding kekayung lupa, ni e kayu mangan king kakanan da ring magpaldas. E kayu lumwal a alang takap a buntuk, o alang sapin a bitis, o manangis, o kumiak man. Mangayayat kayu uli da ring kekong kasalanan, at saingsing king metung at metung." Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, akalingwan ye ing Dios, ali na lang kekayu. Akalingwan ye ing Dios, ali na lang kekayu. E ye pinsingan ing Dios, ali na lang kekayu, at layun yeng painggulutan. Iti akit ning Ginu at mikasbu ya. Sikwil na la ring Israelitang tinuring nang anak na. Akalingwan ye ing Dios, ali na lang kekayu. Sinabi na, "Paberem ku na la, lawen ku ing maging kawakasan da, uling lahi rang marawak at taksil lang anak." Akalingwan ye ing Dios, ali na lang kekayu. Pepangalaluan da ku inyang karela yang simban itang e naman Dios. Lalu kung mikasbu karing dakal dang idolo, inya kaku na nalamang papangalaluan at pamuan king kapamilatan na ning bansang mangmang. Akalingwan ye ing Dios, ali na lang kekayu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Anting sala paras mu kaku ing bendisyun mu, at ding utus mu ituru mu kaku. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Ating metung a lalaking linapit kang Jesus at ngana, "Maestro, nanu pu ing mayap a sukat kung daptan ba kung akamtan ing bie alang angga?" "Bakit kukutnan mu ku nung nanu ing mayap?" nganang mekibat Jesus kaya. "Metung ya mu ing mayap, nung bisa kang magkamit bie, tuparan mu la ring kautusan." "Isanu pung kautusan?" nganang kinutang. Mekibat ya i Jesus, "E ka makamate, e ka makipangalugud, e ka manako, e ka maglaram, igalang me i tatang mu at ima mu, at luguran mu la ring kapara mung tau antimo ing sarili mu." Ngana kaya ning kayanakan, tiparan ku na la ngan pu reting kautusan, nanu pa pu ing kulang kaku? Nganang Jesus kaya, nung bisa kang lalung maging ganap, muli ka, pisali mu ngan ing pibandian mu, at ipaglimus mu karing kalulu ing ayabli mu, at mikapibandian ka karing banua. Kaybat magbalik ka at tuki ka kanaku. Inyang dimdam na ning kayanakan iti, meko yang malungkut, uling dakal ya pibandian. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Inyang dimdam na ning kayanakan iti, meko yang malungkut. Kaluguran kung kapatad karing ebanghelyu, karing dakal a pamikatagun, potang ding tau akakatagmu de i Jesus, daramdaman de king pamanaral na. Deng tau ngareni mamamangha la kaya, nukarin na ngan ibat ing panaral nang iyan. Potang makasaksi la king milagru nang Jesus ding tau, anti la mung kakabsi. Anyang i Jesus patahimikan na ing hangin a sasapul king bangka da ring alagad, at kanita mekalma. Ot pati angin ngana tutuki kaya, mamamangha la ring tau. Nung wari sana potang kawan ila kang Jesus at muli la, ing panamdaman da atilu ketang amdang high spirit, mitas ing karelang espiritu. Bakit kening kekatang ebanghelyu, pamitagmu na ning lalaking mabandi at i Jesus, ining lalaki minuli yang malungkut. Nanu wari ing sangkan, kaluguran kung kapatad, ot minuli yang malungkut? Kitnan ne Jesus, makananu ku pung akamtan ing bie alang angga? Ketang aliwang bersyon, makananu kung akamtan ing perfection king bie, ing kaganapan king bie? Jesus ngana, simple, ing gawan mu, tuparan mu la ring kautusan na ning Dios. Danan tamu ing reliyun kanita Hudaismo. At ketang reliyun a ita, ing maulaga, tuparan mu la ring commandments na ning Apung Ginu. Nanu ing pekibat na ning lalaking mabandi? Ding e gana-gana pung ren tutuparan ku la, ala ku pung lalabagan karen. Para king lalaki, detang basic a reta, sapat na la para kaya king pamungunakin na king Dios. Pero ngana nitang metung a bersyon, anyang linawen neng Jesus maratna. At balu na nung nanu ing kayang pilubluban. This time, ngana sigurung Jesus, yaku naman ing manyawad keka. Nanu ing inawad na ning Ginu? Balu na mabandi ya, at balu na ning Ginu ining pibandian a ini ing maging sagabal king lubus nang pamanuki kang Jesus. Anya ing sinabi na ning Ginu, mabandi ka. Isali mu ing pibandian mu at ipamie mu karing pakakalulu. At oyta ing milyari, e na agawa ning kayanakan a mabandi ini, anya minuli yang malungkut. Kaluguran kung kapatad, balu tamu nung nanu ing agawa na ning pibandian maralas potang bisa tamung talagang lubus tuki king Ginu. Angga ninu naman ding santu, ikit de yan na ing metung maralas a sagabal, ya pin ya ing pibandian. E na buring sabian e ka mikabandi. Balu tamu yan, manintunan tamu, mamundar tamu king kekatamung bie. Pero balu ta naman, kaluguran kung kapatad, ing pibandian, malyaring yang maging dios-diosan mu king bie mu. Without realizing, ing pibandian mu, ya na pala ing sasamban mu. E pu makanyan, ya pin ing maging kalaban na ning Dios, bista man kailangan, pero maralas ing maging sagabal na ning pamanuki king Apung Ginu. Karakal a lalaki at babai, balu tamu nung nanu ing araranasan da ngeni. Atin kulang ngara, atin lang panintunan, mag-soul searching la. O ba't atin naman ing e gana-gana kanaku? O ba't balamu atin kulang? E ku balu nung ikayu panamdaman yu king bie yu ini, atin kulang. Nanu ya kaya itang kulang a ita? Yaku maralas pota naman king bie mu keti king yatu, ing pakabsian mu ing katawan mu mu, aliwa ing kekang kaladua. Maralas keng paganaka iyan kekatamu, basic ya, na ing tau atin yang katawan at atin yang kaladua. Potang ing katawan yang pasulungan tamu at mitatauli ya ing kekatang kaladua, o yan ing panamdaman tamu, atin kulang. At potang atin kulang king bie tamu, metung a maging bunga na, ya pin itang malungkut tamu. E ta satisfied. Panintunan taya itang solusyun. At kening kekatang ebanghelyu, malino neng sinabi ning Ginu, metung ya ing kulang keka, at ing maging sagabal king pamanuki mu kanaku, at ya pin yan ing pibandian mu. Atin metung a simple story tungkul ketang metung a rabay. Misan a aldo linapit ya kaya ing metung a bayung tau mu naman. Pasaup ya, papa-advise ya. Linukluk ya ing rabay at ining lalaki. At ing metung a pitsil atsa karin at aduang tasa. Anyang ume na neng dinan tsa itang tasa na ning lalaki, ikit ne ning lalaki, nasasapak ne. Nanu ing sinabi na king rabay, "Stop it. It is overflowing. Stop it. It is overflowing," ngana. Inawe neng maratnan ing rabay, nanu ing sinabi na kaya, "I have nothing to give you because you are already full of yourself." Palasimba tamu. Magmisa kung magmisa. Sometimes, God must be reminding us, "I have nothing to give you." Gang manyawad na kang manyawad, atin ku king aduan mu, but I have nothing to give you. Why? Because you are already full of yourself. Sapak na ka king sarili mu. Let us accept it. Nanu la ring makasapak king sarili tamu? O ya pin, pibandian, material a bage. Pero ding paninap tamu, makasapak la rin ding ambisyun tamu king bie. Deng relasyun a nung minsan bawal at e dapat, sasapakan na ning tasa tamu. That is why ing Apung Ginu malyari nang asabi kekatamu, "I have nothing to give you." Ala na kung aibie keka kasi sapak na ka, sayang ing ibie ku keka. So in life, it is always emptying. Pag-aralan taya ita, emptying ourselves. Bang kanita ing pusu tamu will be empty at karin ing Dios ing manyapak kekatamu. At potang ing Apung Ginu, yan araranasan tamu, ing pusu tamu, sasapak ya kaya kanita tamung talagang tune masaya. Pantunan ta ngan ing saya e, pero we experience itang ating kulang. Talagang nung surian tamu, why? Pusu. Nanu ing manyapak ken? Ing Apung Ginu, ing talagang kaburian na, for perfection to be attained, ngara pin, the apex of maturity, potang itamu, alubas ta ning sarili tamu, at ing Apung Ginu na, yan ing maghari king kekatamung bie. Kanita ta na panamdaman ing amun dang real joy king bie, maging masaya tamu at kanita tamu maging kontento. Anyang ding santo, santa, i Saint Teresa of Avila ngana, anyang adiskubri na ini, ing sinabi na, ala nang maulaga kanaku nung aliwa na mu ing Apung Ginu. Everything is secondary, nganang Saint Teresa of Avila. So, kening kekatamung ebanghelyu, masanting surian ta la ring kekatang sarili. Nanu ing manyapak kekatamu? Let us accept it with all honesty. Sabian ta king Ginu, "Ginu, masakit, pagkasakit ku, na ilako la reni ing pusu ku. Pero king kaburian mu at saup mu, sana milako la ban kanita ika ing manyapak kanaku." Tutua ta na itang mikaedad. E ta na pabusten. Wa man nung king milabas a panaun, ing bie tamu it is self-centered. Aku, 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 I, I, I. Nya dakal kekatamu ating I disease e. Aku nang aku. Pero balu tamu pu, potang mikakaedad ta na, balu tamu yan. Kasi akakit ku kekayu, mikaedad na. Mag-shift ta na. Aliwa ning kekatamung sarili. Pabustan ta ning Apung Ginu. At maniwala tamu na ing Apung Ginu i-provide na naman itang kailangan tamu nung talagang yang pagdulapan tang tune king kekatamung bie. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Talakad ko pu. Mitmung kababan at kataimtiman tang manalangin king Dios, ban ipakit ne kekatamu ing tune dalan papunta king kaligtasan, at ibie na kekatamu ing kapayapan a lub tuki kang Kristo karing sabla nang turu. Nga tang manalangin, Ginu, e mu sa pisawili ing aklis mi. Ulitan ta ya. Ginu, e mu sa pisawili ing aklis mi. Para karing sablang Kristiano, abalu ra sana king ding sablang tau, mayayaus lang maging banal, at aliwa mu ring relihiyoso at ding pari, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, e mu sa pisawili ing aklis mi. Para karing sablang migtagulaling king kakakaluluan, mananu sanang tune rang asane iti, a mibibie la king kakakaluluan a tiru na ning Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, e mu sa pisawili ing aklis mi. Para karing kalulu, abalu ra sana ing atin lang makapasubaling karaptanan king kayarian ning Dios, nung tanggapan da ing karelang kabilian king espiritu ning metung a Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, e mu sa pisawili ing aklis mi. Para kekata ngan, kapilan man sana, e ta masisilo king pibandian. Nune bagkus tumipun tang pibandian karin banua, kapamilatan ning mayap a lub a mapamanuki kang Kristo, Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, e mu sa pisawili ing aklis mi. O mayupayang Dios, king panaun na ning pandemya king mabilug a yatu, ing asahan mi na talagang mamie lunas kaniti, alang aliwa nune ika. Nung makananu anyang ing Anak mu mabibie keti king yatu, alang bage sakit a linapit da kaya ing e na inulu. Iti, Ginu, panwalan mi at sasalpantayanan na agawa mu kekami ngening panaun na ning pandemya. Amen. King gamat mi daralangin, aini ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa banua mi, balang kanina pagisnawa mi, balang isipan amdap ta, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal. King gamat mi daralangin, aini ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa banua mi. Kayu, manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekeng ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kabang gagampanan mi ya iting daun, ing kekeng pamanyamba king espiritu at king katutuan, magdala na ke naman, pagdala na ke sanang kaligtasan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin. O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan da ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakataring mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan-nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan-nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kingwa neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kingwa neng kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye neng kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Arsobispo, i Pasiano, ing kekaming Obispo Emeritus, at ding sablang pari. Ganakan me ing anak mung i Monsignor Francisco Lansang, a inaus mu king kasuyuan ning pamagpari. Ngening inaus mu neng mako keti king yatu, anti na king binyag mete ya, kambe nang Kristo, mirakayanan ne man sana ngeni king keyang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninaing subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni king metung a siwala, maustangan king Ibpa, karing amanung tiru nang Jesus. Ing Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na pu ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ipakit tamu ing mikakametung ta king kapayapan. Tukwan tala pu, risibing tamu, ipayabut ing kapayapan karela. Okay. Ing pamiyagi ning katawan nang Kristo, sa Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning meto yatu. Mapalad tamu ngening ausan na ban tanggapan ya king banal a yapunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Para pu karing sisimba king karelang pibale-bale, siklaud tamu pu at pangadyan taya ing dapat a pamakinabang. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Gingkas na tinape ku, ban keta dinan kang bie, ninuman mangan kaku, e ne tumakut mate. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Gingkas na dalan mu ku, igpasabing ya keka, inya pin yuli na ka, ban maging kapangal na. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata, laban king pamaglaganap ning COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung. O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Sagradung Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Pablo Apostol, ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Pedro Apostol, ibie mu kekami ing kekang kasaupan. Talakad ko pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, saupan mu keng misane king alimbawa ning lugud a pagmasusyan mi kaniting Eukaristia, ban miras ke king keyang kaganapan arapan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Bendisyunan na ko ngan pu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan at tukyan ye i Kristo king pamanupad king kaburian na ning Dios. Salamat king Dios. Palakpakan taya ing malugud at mapamakalulung Ginu. Mayap a yabak pung pasibayu, mimingat ta ngan pu. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo, et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo